Dr. Biswaketu no chopropnai rokno dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. BJP ni gunda raj rokno dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP ni party ni gunda raj rokno dakti dakti arrest khai sasti marinai. Marinai, marinai. MLA ni saka attack khainai rokno romya khai chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Nongni sanmung tamo? Omtwi hai khe choprojagwi, Khowaio choprojagwi, omtwi hai khe haiwi norok khwnawi obo omtwi hai khe lahar rok kasulaimani. Obono rwgwi rok tamo rok sanai? Obono chwng tini sana muchungo tamni khe chini sir Biswaketu ni gari bokhokjago hin khwnawi chini belai khe bwkha hamya wngjak, mane bwkha tongthokya wngjak chwng. Obo hai khe chini ekjon simna, Kendra Bidhan Sabha ni wngwi chini khachuksa chini MLA sir, chwng bono choprop kha matro no chwng joto chini jonosadharon rok sago choprop ma kwlaikha. Obo hai wngwi chwng kha dumani chwng oro lama kasulaijak. Hwnkhe chwng obono sana muchungo je bono direct khlai, bono attack khlainai, borokno doti doti khe arrest khlainani wngthung, borokno romnani wngthung, ang obono ang koinani muchungo chini ongkhorokno, chini prosason ongkhorokno ang obono koina muchungo, borokno doti doti khe arrest jesa khe ma khainai. Jodi oboni jobab riya hinkhe chwng lama kasunai haino hai, abo hai. Hambai. Kasulaikha norok. Belai khe kha sao, norok jotono sai mano, lai thanai 23 June, Tripura ni charta constituency o by election wngwi paikha. Aboni counting khai tini 26 June, specially Surma o counting ni bagwi chini borom gwnang MLA Biswaketu Debbarma aro thangmani, aroni je bo kiphil phuru BJP ni je gunda bahini rok chini khachuksa Biswaketu Debbarma MLA no attack khlaikha. Bini gari swbai rijakha, bini logi tongnai rok bujakha, bini security ni pistol rok sekna naikha. Aboni bagwi chini khachuksa MLA ni sakao attack wngmani no joto khwnawi media rokni bisingtwi, social media ni bisingtwi o simna constituency ni je jonogon rok nogo achuk tongliya. Tabuk nongni naimung, nongni sanmung khe tamo? Chini sanmung obono. Government should be arrest the culprit immediately. Kwrwng kwrwng thaio omtwi hai khe patiwi tongo, obono rwgwi rok tamo sana muchung? Chwng abono sanai, Swarashtra Montri Tripura Sarkarni bo bertho, bo immediate resign rina wngthung nai. Ain shrinkhola hamliya Tripura rajyo o. Daily chwng nuk tongo. Dam bwswk wngkha norok lahar kasulaimani? Chwng oro chwng jephuru khobor mankha, 2ta ni simi, logi logi no chwng oro borok kuthum kha. Kuno gari rok butok khayana, kuno lahar rok chini peacefully chini demonstration. Oro chwng kuno party ya, elakani khachuksa MLA bini saka attack wngkha. Oroni constituency ni borok rokni saka o attack wngkha. Biswaketu Debbarma no borom swbaikha mane oroni borok rokno borom swbaikha. Bo chini delegate, bo chini protinidhi. Aboni bagwi chwng tini oro peaceful, chwng oro demonstration khaio hai. Bwndwi hai khe norok o lahar kasumani norok phiyogwi rwjaknai. Bwndwi hai khe koklamni bisingo da na bwndwi hai khe chwng abono naio, immediate borokno romwi chwng naio, media rogo focus wngna nangnai, a je culprit rok romjakha, tabuk police custody tongo, aphuru no chwng yakarnai. Hambai.